Үөһээ Бүлүү улууһугар Юрий Прокопьев аатынан үһүс нүөмэрдээх орто оскуола 2012 сыллаахха улахан аҥаара уокка былдьаммыта. Билигин манна үлэ-хамнас хайдах бара турарын биһиги улуустааҕы корреспондеммыт билистэ. Үөһээ Бүлүүтээҕи Юрий Прокопьев аатынан үһүс нүөмэрдээх орто оскуолаҕа билигин үлэ күргүмнээхтик бара турар. Оскуола тас өттө түмүктэнэн, сарайын истиэнэтин профилиһинэн саппыттара. Икки этээстээх саҥа корпус үктэлэ туран сваркаланан бүттэ. Билигин ис өттүгэр алта киһилээх биригээдэ бары күүһү ууран туран үлэлии сылдьар. Саҥа немецкэй технологиянан истиэнэ хас биирдии кэрчиктэрин быыстарын эковатанан носуоһунан үрдэрэн толороллор. Биһиэнэ бу барыта тонкостеннай металлическай конструкция, ол иһин барыта ону быыстара иһин туолуон наада. А так атын утеплитель буллаҕына били киһи ыарырҕатар, уонна до конца барытын полостарын толортообот. Тепловой контурун уопсайынан бүтэрэ сылдьар. Итиитин киллэрэрбит саҕана бу хайын итиитэ киириэхтээх дииллэр. Билигин 580 квадратный иэннээх оскуола аҥаар өттүгэр күн бүгүн 164 оҕо үөрэнэр. Остолобуойдара, спортивнай заллара умайан, үөрэнээччилэр кэккэ харгыстары көрүстүлэр. Үксэ кылаастар, кухня бар, оҕолор бэйэлэрэ кэлэннэр, иһиттээх кэлэннэр аһыыр дьаллар, оттон эрэйдээх баа биһиэхэ. Уонна буоллаҕына залбыт пока суох, зал буоллаҕына ити туох ЖКХ ити спорттар залларыгар үөрэнэ сылдьаллар. Онон кыһын били оҕолор наһаа эрэйдэнэллэр, 50 градуска айан бараллары. Ону буолла бу биһиги пристройбут буолла бу тутулла турар. Онон быйыл быйыл киириэхтээх диэн. Үлэ тэтимнээхтик бардаҕына быйыл үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Эһиил ытыллыахтаах 25 Манчаары оонньууларыгар саҥа корпус 300 сылдьыты көрсүөҕэ. Мария Адамова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.